Oiread na Fríde an tidal atá ar an leabhar stearnaíhim is leabhar tá dírithe go príomh go ar dhaoine óga. Tá daoine córat anna charachtar I caint le chéile Fríde an leabhar ar fad. Is leabhar seo bheith fellnacht ar an gcónaí fásta chumá agus go mór daoine bheith a ggéar cleachta dhéanana ar an ghailge taca bed nach chuil deisecos ná bhfuil siad cleachta ar agus gailgeachtéta dís an leabhar se léamh amach ó sáir tro péin agus bheith se chumá chéanana. An rud is spregans me sé dearthain le bheith scríomh ná an timpeallacht an náitiúna am chónaí tá chónaí giltíar an I gceart lár Chonamara. Feiceim daoine agus bé mé géisteach le daoine agus beidir go minic nach níocht na focail amháin agus tá scéal an. Sa gás se bhí me tosaithe seo rih fiche agus is an haid Covid agus chus bhí sréintar an éarm an annach le maach ach fós chunne mar am scríomh agus é le mai séachnú. Ach go minic beidir na meánach ach abertúáin a ghuine caint agus tá se an scéal dhéanana. Sa gás se tá gairbeg an lárnach sa scéal brocarbeg Yorkshire Terrier tá se an lárnach an gus ar bhealach seach le scéal bunaí hart ar an gairbeg sin. Chaintíomh gan Aoife deise agus sinna chu scríomh me caint se. Tá grá agus gruaim agus éhris sa leabhar agus beag an éiad ach Fríde tá grá go láidir an agus tá sé site deach tá Áine tá sin na Baintreach le 2 bliain agus tá fearr le I ggéireadh leach lethe. Agus tá sé gaireadh le cinnteach go ngáirtíach le fearr agus gan na fearr curtha ach 2 bliain agus tá éimneoir faoi de gasúir ceachn lecha sé le fearr le sa teach. Agus is faoi sin láitiúil deagan an taimhris agus ainisbeg isteach idirréad.